Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle'ta pada wae busi, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa e surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Iya ko de, iya ko tapalai manyameng, iya ko de tapalai sabarani. Alabanni Quran tabaca atau HP. Namo sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iya nassalawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa e surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mo de nalai qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Komi yalenga maccang, ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca, takkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lo massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh, tasuro bacai. Ya Mubdi'u, Ya Khaliq. Akka 100, insyaallah. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apalagi? Makunrume. Ya Mubdi'u, Ya Khaliq. Tapi aja takkeda Ya Mubdi, Ya Mubdi, jangan. Baca Ya Mubdi'u, Ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu Ya Latif, ya ko makkeda bami Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na kato to pake, engka pake, tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, ya pamatei. Tapi ya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro nasikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja nateri ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ni ditapalai bapak-bapak, pada tu tattampu. Ini ko beneta meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genne dipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengengngi anu pulan bin pulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaika e." Mega itu makkeda, "Reppa patu malaika e, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara sing ketucing massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banna ro tala sikiri, Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah dibaca 166. Nappa la Allah 66, nappa hu 77. Sikiri'na watakkalewe, sikiri'na rahasiae, sikiri'na ruwe, sikiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000 kali dengan satu kali duduk. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liweng iyaro. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali dalam satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat zikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, kita coba-coba mui. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Zikir tidak. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maje, tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappureng iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya. Atau manyameng tu ko ibaca pakainya itu tasbih anu. Apa maderri matinro, ko laba si, dia siaga ro. Nah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle masalawat, de to na tulle istighfar, cidi na bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De naga colomunya. Iya. Ko engka gaga makko bawani. Iya. Tulle mo. De marejjing apa yo pergi maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya ini, Pak Bu. Tapi kaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siesso. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanya dibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamis 1000, wenni Juma matu, assempajang sunnah hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Juma pi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca banni 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus ya. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinneng ka bola tabangun na cia jalan pembangunan na itu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai ya tu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iya tu ipake. Bola mi balu, cia tarala, iya tu ipake. Ko engka janda cia laku, iya to tu ipake. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Itu. Iya. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, makanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawat na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole dari malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellangi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadir. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mi tu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing mo iya titeng ka hadir. Iya mi ko de nangka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de na hadir, undang yang kedua, ko de na hadir, undang yang ketellu, akka 40 mi tu tale undangan kani hadir. Makko mati itu Nabitta undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kan mengatakan, iya ko de nangka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mi tu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tannia alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasul. Itu kuncinya, Pak. Detona merajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu pandita aja mau cai gangka 40 sona. Iya, oh, pidi ka 40 macai siesso. Tau? Tulle ga de ta macai 40 sona. De, nasaba akka 40 ki siesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Pemikir lolongan syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iya ronna. Engka nasikkiri, tabacai ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponco mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tapalani. Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala, talloe pa matu tala. Sebenarnya, kenapa? Itu ada di kitab Maulid. Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iya tu nappagguruang tu tau panrita hikmah, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iya tu di teppoe bola. Edena laijittu di e kongka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid, de nassalawa bawang. Ina tu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, de ni gattung bawang tu. Iya tu tomatoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana, biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro di ulawengnge, Bu. De tu gaga makalipita kecuali ya he, kicingi. Anting-anting makalicubu. Gelang makalicubu. Rante makalicubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De tu, nasaba aurat maneng. Kega de pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasanna makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko cicing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Makanya, Bu. Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tomatoa riolo nasampero matami tu limanna makkunrai nissengi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci maneng limanna. Onro to na manasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak jadi nessa. Itu simbol. Padahal itu baju toko e, iya nama cella, tomatoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan begitu.